Bonjour, aujourd'hui sur Mécanique TV, je vais vous montrer comment changer une sonde lambda, remplacer une sonde lambda. Donc là, on a pris une sonde lambda universelle, on a dénudé les fils, on a remplacé le connecteur, parce que le connecteur n'était pas le même. On a remis les couleurs à sa place, le bleu avec le blanc avec le blanc, le jaune avec le jaune, le noir avec le noir. Et ainsi de suite, le gris avec le gris, et voilà, donc pour ça. On va l'installer au niveau du collecteur. C'est la sonde qui se trouve juste avant le catalyseur. Au début, on vise bien la main. Bon, dès qu'on a bien mis tout à sa place, on a bien. Et il nous faut une clé de 22. Pratiquement toutes les sondes sont en clé de 22. Merci. C'est la première fois. Voilà. Là, on a juste à rebrancher le connecteur. Le connecteur qui est là. Voilà, on va tout brancher. Voilà pour le remplacement.